Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ирылацәажәоит аимадарақәа рырӷәӷәара азҵаарақәа. Ихыркәшоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Нхыҵ Кавказҟа иусутә визит. Уи лыԥсҭазаара зегьы лыжәлар ирзылкит. Еицырдыруа аҵарауаҩ, милаҭтә хақәиҭратә қәԥара алахәыла Ҭамара Шьаҟрыл лгәалашәара азгәарҭеит. Агәыҳалалра ианаамҭоу афонд «Ашанеи» Аԥсуа телехәаԥшреи акциа еицымҩаԥыргоит. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба ареспублика Ашьхатә Ҟарабах анапхгареи ажәлари ирыдиныҳәалеит аҳәынҭқарра ашьақәыргылара 25 шықәса ахыҵра. Ауадаҩрақәа маҷымкәа ишыҟазгьы, Ҟарабах ажәлар ирылшеит аибашьраан ааха ӷәӷәа зауз аҳәынҭқарра ашьақәыргылара, аҭынч ԥсҭазаара амҩа анылара. Адунеи зегьы игәрахаҵагахеит Ҟарабахтәи аҳәынҭқарра ихьыԥшымкәа аҿиаразы алшарақәа шамоу. Афырхаҵара злоу, аџьа бзиа избо Ҟарабах жәлар аибашьра аангьы фырхаҵарыла аиааира алдыршеит, аҭынч ԥсҭазаараҿгьы ирылшеит асоциал-економикатә ҿиараҿгьы ақәҿиара бзиақәа раарԥшра ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Рауль Ҳаџьымба Бако Саакиан изеиӷьеишьеит агәабзиареи аҳәынҭқарратә усураҿы аихьӡара ҿыцқәеи, аиашьаратә Ҟарабах жәлар ирзеиӷьеишьеит аҭынчреи аинҭәылареи. Сентиабр 2 рзы атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа анапхгара зиҭо Аԥсны аделегациа ахы аланархәуеит Ашьхатә Ҟарабах аҳәынҭқарра шьақәдыргылеижьҭеи 25 шықәса аҵра иазкыз аусмҩаԥгатәқәа. Аныҳәатә ныҟәара хыркәшахеит Ҟарабах ахақәиҭтәразы иҭахаз ргәалашәара аҳаҭыр азы ареспублика аҳҭнықалақь аҿы иҟоу амемориалтә комплекс аҟны авенокқәеи ашәҭшьыҵәрақәеи рышьҭаҵарала. Ашьхатә Ҟарабах анапхгаҩы Бако Саакиан иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Аԥснытәи аделегациа аиҳабы, Аԥсны ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа аныҳәа рҽахьаладырхәыз азы, насгьы ҩтәылак русеицура арҿиара дшазыхиоу азгәеиҭеит. Уаанӡа Аԥсны аделегациа рхы аладырхәт Ашьхатә Ҟарабах ахада аныҳәа аҳаҭыр азы имҩаԥигаз адкылара. Аԥсны ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа Бако Саакиани ареспублика ажәлар зегьы ирыдиныҳәалеит Ҟарабах 25 шықәса ахыҵра аныҳәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Нхыҵ Кавказ иусутә визит хыркәшоуп. Сентиабр 1 аҽны имҩаԥысит Рауль Ҳаџьымбеи Ҟабарда-Балкартәи Ареспублика Ахада Иури Кокови реиԥылара. Аԥсны Ахада убасгьы далахәын ареспублика 95 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба далахәын Ҟабарда-Балкартәи Ареспублика 95 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәа. Рауль Ҳаџьымбеи Аԥснытәи аделегациа алахәылацәеи раԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит Нальчиктәи Аԥсны ашҭаҿы игылоу ҳаибашьраан иҭахаз Ҟабарда-Балкартәи Ареспублика иалҵыз рбаҟа амҵан. Аҟабардақәа 13-ҩык ианҭаха ашьҭахь Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵан. Анаҩс имҩаԥысит Ҟабарда-Балкартәи Ареспублика анапхгаҩы Иури Кокови Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи реиԥылара. Сентиабр 1 аҽны Иури Кокови Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путин Аҩада Кавказтәи афедералтә округ аҟны ихаҭарнак Олег Белавенцев ирҭааит имратәылоу ақалақь ҳәа хьӡыс измоу аҭыԥаҿ иҟоу алицеии ашколи. Араҟа ареспублика зегьы аҟнытә абаҩхатәра змоу ахәыҷқәа аҵара ддырҵоит хәыда-ԥсада, еиҿкаауп еиуеиԥшым акружокқәа. Ашколи алицеи рхыбра сынтәоуп ианаадыртыз. У нас очень много вот этих ребят, особенно вот в области космических. Ҟабардатәи ареспубликаҿ ҳаҭырла иазыҟоуп Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аан иҭахаз ргәалашәара. Нальчиктәи дара рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит аныҳәа аҽны. Аныҳәа аламҭалаз Нальчик ахаҿра акыр аҽаԥсахит, аҟабардақәа рымҩа еиҭашьақәыргылоуп. Сентиабр 1 аҽны араҟа еиҿкаан амилаҭтә цыргақәҵақәа, инарыгӡон ашәақәеи акәашарақәеи. Урҭ зегьы дырбан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путин Аҩада Кавказтәи афедералтә округ аҟны ихаҭарнак, Урыстәыла афырхаҵа Олег Белавенцеви. Анаҩс асасцәеи аԥшәмацәеи аҭааит Нальчик ахәыҷқәа рзы ҿыц иаадыртыз акадеттә корпуси амузыкатә школи. Дара рыргылара алыршахеит Урыстәыла афедералтә биуџьет ацхыраарала. Сентиабр 1 азы Нальчик ареспублика ауааԥсыра зусуратә зҽалзкааз аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рыҭан. Ари аус далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ҟабарда-Балкартәи Ареспубликаҿы имаҷҩым аспорт аусхк аҟны еицырдыруа. Аныҳәа аҽны дара рыхьӡала аллеиа аадыртит, аспортсменцәа еиҭарҳаит аҵлақәа. Ареспублика амш хыркәшан Нальчиктәи Аԥсны ашҭаҟны еиҿкааз ацәыргақәҵала. Иара ганкахьала Лыхнашҭа угәаланаршәоит, араионқәа зегь раалыҵ зеиԥшраз рбон асасцәеи аԥшәмацәеи. Араҟа убасгьы аҟабардақәеи абалкарцәеи, аурысцәеи аказакцәеи, егьырҭ амилаҭқәеи рхаҭарнакцәа рчеиџьыка агьама рбеит Иури Кокови, Рауль Ҳаџьымбеи, Олег Белованцеви. Аныҳәа хыркәшамҭазы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, имҩаԥгаз аиԥыларақәеи аныҳәа ахаҭа аиҿкаашьеи агәахәара ширҭаз. Даараӡа угәы иахәаша рацәоуп араҟа, иҟоуп ирацәаӡаны аиҭакрақәа. Шықәсык ашьҭахь ҳаныҟази уажәы иахьа иҟарҵахьоуи еиҿурԥшыр, даараӡа угәы, еиҭах исҳәоит, иахәартә иҟоуп абарҭ аиҭакрақәа. Иахьа ҳанеицәажәозгьы еибаҳҳәеит, абра ашәарҭа ижәбеит, ахәыҷқәа ирызку аҵараиурҭа академиа ҳәа иахьӡаны, егьирахь, акадетцәа ахәыҷқәа хаҭала амузыкатә ҵара аиоура азыҳәан имҩаԥырго аусқәа. Уаҟагьы агәра сдыргеит, ирҭахны иҟазар ҳарҭ ҳхәыҷқәа ирыдыркылартә еиԥш абраҟа аҭагылазаашьа аԥырҵақәан. Иахьа иумбар залшаӡом Кабарда аекономика аганахьала уаҩҵас аҳәынҭқарра, иара Урыстәыла ацхыраара иабзоурангьы дара рџьабааԥса еидҵаны, сеиҳәаз иара иахьа Ҟабардатәи аиҳабы, даараӡа акырӡа рбиуџьет еизҳаит. Угәы иамыхәар залшаӡом, иубо, ажәлар реидгылара, ажәлар реицныҟәара. Иахьа абри зегь ҳарҭгьы хәыҷӡак абас ҳаҿаԥшны, ҳара ҳҳәынҭқарра аангьы абри аҩыза аиҭакрақәа ҳзымҩаԥгар, сгәы иаанагоит, алҵшәақәа ҳара ҳҳәынҭқарра иахәаша иҟалоит. Даур Инаԥшьба, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахьыԥшымреи аиааиреи рымшныҳәа аҽазыҟаҵареи азгәаҭареи рзы атәыла ахада идҵа-ҟаҵарала иаԥҵоуп аиҿкааратә еилакы. Уи напхгара аиҭоит аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Иналукааша ашәҟәыҩҩы, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Фазиль Искандер даҽакы иаламҩашьо ирҿиаратә ҭынха аиқәырхареи ашәҟәыҩҩы ихьӡ акамыршәреи рзы атәыла ахада идҵа-ҟаҵарала иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи иахантәаҩыс дҟаҵоуп аԥыза-министр Беслан Барцыц. Аҳәынҭқарратә комиссиа анапы ианҵоуп ноиабр 15-нӡа Фазиль Искандер ихьӡ акамыршәразы ажәалагалақәа азнархиарц. Еилоу аиқәԥара хкқәа жәларбжьаратәи ажәбатәи атурнир амҩаԥгаразы Рауль Ҳаџьымба идҵа-ҟаҵарала иаԥҵоуп аиҿкааратә еилакы, уи ахантәаҩыс дҟаҵоуп аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ, Приднестровиатәи аиҳабыра рнаԥхьарала, Тираспольҟа ицоз Кишиневтәи аҳаиртә баӷәаза аҟны Молдова аҳәаахьчаратә полициа аусзуҩцәа дааныркылеит, атәыла аҳәаақәа аанижьырцгьы адҵа ҟарҵеит. Приднестровиатәи аҳәаанырцәтәи аусқәа рминистрра абри ахҭыс иақәыӡбеит. Уи инамадан иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы Приднестровиатәи ареспублика жәларбжьаратәи аимадарақәа ралмыршаразы Молдова еиҿнакаауа абарҭ реиԥш иҟоу аусқәа провокациоуп ҳәа ахәшьара рыҭоуп. Приднестровиатәи аҳәаанырцәтәи аусқәа рминистрра аҳәамҭаҿы иазгәаҭоуп урҭ Молдова амчрақәа заа адырра шрырҭахьаз аҳәаанырцәтәи асас инеиразы. Аха убас шакәызгьы Аԥсны ахаҭарнак иганахьала арепрессиатә усқәа мҩаԥган. Молдовиатәи ареспублика ас еиԥш ахымҩаԥгашьа еиҳагьы иаруадаҩуеит Приднестровиеи иареи рыбжьара аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгара. Ас еиԥш иҟоу ашьаҿақәа иаартны иудырбоит Кишинев аизыҟазаашьақәа рҭышәынтәалара ишазыхиам ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿы. Адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Олег Аршба Кишинев аҳаиртә баӷәазаҿы иаанкылара иақәыӡбеит Аԥсны аҳәаанырцәтәи аусқәа рминистрра. Уи иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы ахәҭакахьала иазгәаҭоуп ас еиԥш иҟоу аимабзиара иацәыхароу ашьаҿақәа рыла Молдова ишалымшо Аԥсни Приднестровиатәи ареспубликеи реимадарақәа аԥынгыла рыҭара. Адәныҟатәи аусқәа рминистрра иаԥхьаӡоит Аԥсны аҳәынҭқарра амаҵзуратә уаа рганахьала адискриминациатә усмҩаԥгатәқәа алмыршазароуп ҳәа. Убри инадҳәалан адунеитә уаажәлар рахь ааԥхьара ҟарҵоит ари ахҭыс аобиективтә хәшьара арҭарц. Сентиабр 2 рзы еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, ауаажәларратә усзуҩ Ҭамара Шьаҟрыл лыԥсы ҭазҭгьы лхыҵуан 90 шықәса. Аҵарауаҩ лагала дууп аԥсуа бызшәадырра арҿиараҟны. Афилологиатә ҭҵаарақәа рдоктор, апрофессор, ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ авторс дрымоуп хыԥхьаӡара рацәала ашәҟәқәеи анаукатә статиақәеи. 1995 шықәса Аҟәатәи арҵаҩратә институт аҟны аус луан арҵаҩы еиҳабыс, анаҩс аԥсуа бызшәеи алитературеи ркафедра раԥхьатәи аиҳабыс. Уи иара убас агуманитартә ҭҵаарақәа аԥсуа институт аҟны анаукатә усзуҩ еиҳабыс дыҟан. Ҭамара Шьаҟрыл-ԥҳа активла далахәын аԥсуа жәлар рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара. 1992 шықәса рзы уи иаарту ашәҟәы изылҩит Сталин. Уаҟа дақәыӡбеит Аԥсны усҟантәи аамҭазы имҩаԥыргоз аполитика. Ноиабр 12, 2004 шықәса рзы Аҟәа аҭыԥ змаз Аԥсны Ахада иалхрақәа ирыдҳәалаз ауаа рацәа злахәыз акциақәа руак аан Ҭамара Шьаҟрыл лыԥсҭазаара ишәарҭаз ахәра лоуит. Владислав Арӡынба иусԥҟала уи данҭаха ашьҭахь Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымразы ақәԥараҿы иаалырԥшыз агәымшәаразы иланашьан Аԥсны Афырхаҵа ҳәа ахьӡ. Аҟәа иахьа Ҭамара Платон-иԥҳа 90 шықәса лхыҵра иазку аусмҩаԥгатәқәа жәпакы мҩаԥысуеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аиубилеитә конференциа, иара убас анышә дахьамадоу Лыхны ақыҭан агәаларшәагатә усмҩаԥгатәқәа. Ахәылбыҽха 19 сааҭ рзы агуманитартә ҭҵаарақәа Аԥснытәи ринститут аҿы имҩаԥгахоит Ҭамара Шьаҟрыл лгәаларшәара иазку ахәылԥаз. Инал Лукаша аҵарауаҩ, абызшәадырҩы, Аԥсны амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара аԥхьагылаҩцәа иреиуаз Ҭамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл диижьҭеи 90 шықәса аҵра иазкыз аиубилеитә конференциа рҽаладырхәит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Беслан Барцыц, ҳтәыла аҵарауаа, ауаажәларра. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Уасил Аҩӡба аконференциа аартуа иҳәеит, аҵарауаҩ, абызшәадырҩы, Аԥсны амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара аԥхьагылаҩцәа иреиуаз, азинхьчаҩы, Аԥсны Афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьаз Ҭамара Шьаҟрыл диижьҭеи 90 шықәса аҵра иазкны ареспубликаҿы ишымҩаԥыргахьоу хыԥхьаӡара рацәала аусмҩаԥгатәқәа, афотоцәыргақәҵа, аиҿцәажәарақәа, астолгьежьқәа. Уажәтәи аконференциагьы зызку Ҭамара Шьаҟрыл лнаукатәи лпублицистикатәи ҭынха аҭҵаароуп. Ҭамара Платон-иԥҳа ахәшә рӷыҭраан зегь акоуп, ихадоу, урҭ ирыӷроу, иргәылоу ауп. Убри иахьынӡахәҭоу ҳара иаҳзеилымкаауашәа збоит. Са сыхәҭаахьала сахьахәаԥшуа, нас лбиографиа, мамзаргьы лнысымҩа ҳәа ззырҳәо, саназхәыцуа, афактқәа зегь раҳа ихадақәоу, зегь раҳа зҵазкуа, сара исзымԥшааит изаҟаразаалакгьы акы лара лхы иахәо ахьыҟалҵаз. Аконференциаҿы ажәа иҳәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ҭамара Шьаҟрыл лыԥсҭазаара зегьы ақырҭуа шовинизм аҿагылареи аԥсуа жәлар ринтересқәа рыхьчареи ирсимволуп ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Ҭамара Платон-иԥҳа леиԥш иҟаз апатриотцәа дуқәа хьаҵра рықәмызт. Хьаас, гәҭыхас ирымаз акы заҵәык акәын, Аԥсынтәыла аԥеиԥш, ҳажәлар рԥеиԥш, лара дызлагылаз абиԥара ирыбзоураны иахьа иҳамоуп ихьыԥшыму аҳәынҭқарра. Уи лыхьӡ, лфырхаҵара, лҟәыӷара атәы азгәеиҭахьан Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Ганкахьала, иахьеиԥшугьы ыҟоуп дара аҩыџьагьы рлахьынҵақәа. Арӡынбагьы Шьакрылԥҳагьы рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит ҳәа азгәаҳҭар, агха ҳауам ҳәа сгәы иаанагоит. Уи дреиуоуп ԥсра зқәым Аԥсны аҵеицәа ҭоурых аҿы даанхоит ҳмилаҭ иналукааша рыԥхьагылаҩцәа ӷьеҩцәа дыруаӡәкны. Аконференциаҿы еицырдыруа аԥсуа ҵарауаа ирыԥхьеит иаздырхиаз ажәахәқәа. Убас Ҭамара Шьаҟрыл рҵаҩык лаҳасабала длыхцәажәеит афилологиатә ҭҵаарақәа рдоктор Леонид Саманба. Агәыҭбаареи, ацқьареи ауаҩреи, уи улыдзыԥхьалоз лҟазшьа бзиаӡа лыхаареи, еилахха иҟаз лыхшыҩҵареи, шамаха ишуԥымлозгьы афилологиатә баҩхатәра рыцны, абарҭқәа зегьы лара дрылаҟан. Тамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл аҿар ҷыдала лымкаала гәык-ԥсыкала бзиа ирбоз, зеиԥш дҟамлоз педагог-гуманистын. Уи лхаҭара убриаҟара ауаҩра ду аҵан, иаԥсыуан, убриаҟара ллекциақәагьы аԥсҭазаара иазааигәан, урҭ рымчхареи рҵаулареи рзы акәын егьырҭ афакультетқәа рҟынтәи хыԥхьаӡара рацәала астудентцәа зыднаԥхьалоз. Афилологиатә ҭҵаарақәа рдоктор Лилиа Ҳақԥҳа иҟалҵаз ажәахә аҿы дазааҭгылеит абызшәеи акультуреи реизыҟазаашьа апроблема Ҭамара Шьаҟрыл лҭҵааратә ҭынхаҿы. Лилиа Ҳақԥҳа лгәы иаланы илҳәеит Ешыратәи ашкол аҿы аԥсуа сектор ахь аӡәызаҵәык дахьнеиз иахҟьаны аркра ахьақәшәаз. Ҿырԥштәыс иаалгеит Ҭамара Шьаҟрыл 50 шықәса раԥхьа абызшәа аӡра апроблема иазкны иҟалҵаз аҳәамҭа. Иазгәалҭеит уи актуалра шамоу иахьагьы. 1967 шықәсазы илыҩуаз ацәаҳәақәа. Абар дара. Ҳмилаҭ бызшәа шԥаныҟәырго ҳауаажәлар? Уи еиҳарак излааԥшуа алитература ишԥазҿлымҳау аԥсуаа? Ранацәеи рабацәеи рбызшәа агьама шԥаддыркуеи ахәыҷқәа? Ирдыруама аԥсуаа рхәыҷқәа зегьы рхатәы бызшәа? Ирҭоума аԥсуаа рхәыҷқәа аԥсуа школқәа? Иахысуама рхатәы бызшәа, рлитература? Абарҭқәа зегь ракәӡами зҵаарақәас иқәҳаргылаша, ҳзыхӡыӡааша? Арҭ ацәаҳәақәа 50 шықәса рхыҵуеит, аха апроблема шыҟац иаанхеит. Лилиа Ҳақԥҳа ажәалагала ҟалҵеит Аԥсны имҩаԥгазарц жәларбжьаратәи шьаҟрылаа рыхьӡ зху аԥхьарақәа. Агәрагаразгьы аалырԥшит ари ажәалагала адгылара шарҭо Аԥсны анапхгареи аҵарауааи. Ҭамара Шьаҟрыл ллагала аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы дазааҭгылеит аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Антонина Ҳашԥҳа. Уи лҳәеит Ҭамара Шьаҟрыл ашәара ҟамҵакәа, лаҳәшьеи лареи Сталин иахь иаарту ашәҟәы шырҩыз, аԥсуа жәлар рзинқәа ахьеиларгоз иаҿагыланы. Урҭ иқәдыргылоз азҵаарақәа рыдҳәалан Аԥсны аԥсуаа аҭагылазаашьа роурц рхатәы бызшәала аҵаразы. Иара убас иалыршазарц хыԥхьаӡарала имаҷу аԥсуа жәлар рмилаҭ культура аҿиара. Ажәахәҟаҵаҩ иазгәалҭеит Ҭамара Шьаҟрыл ишлымаз хыԥхьаӡара рацәала анаукатәи апублицистикатәи кьыԥхьымҭақәа. Антонина Ҳашԥҳа илгәалалыршәеит Ҭамара Шьаҟрыл данҭаха ашьҭахь адышшыларатә шәҟәқәа шаарышьҭыз еицырдыруа абызшәадырҩцәеи аҵарауааи Германиантә, Урыстәылантә, Голландиантә, Еиду Америка Аштатқәа уҳәа рҟынтә. Шьаҟрыл аҭаацәа рганахьала Ҭамара Шьаҟрыл лиубилеи иазкны еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа рзы Аԥсны анапхгара ҭабуп ҳәа реиҳәеит аныхаԥааҩ Сергеи Шьаҟрыл. Амра Мҷыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл дыргәаладыршәарц азы аҵарауаҩ дахьиз, дахьааӡаз, лызқәа ҭыԥ ахьыҟоу лқыҭа Лыхны иаҭааит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба, аинтеллигенциа ахаҭарнакцәа, лара иааигәаны дыздыруаз, аус лыцзухьаз лҩызцәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ҭамара Платон-иԥҳа леиԥш иҟаз, зыуаажәларра рыгәҭыха зыгәҭыхаз, аиаша иашьҭаз, иҳалалыз ауаҩы иахьа иԥшаара уадаҩуп ҳәа азгәарҭон уи дыргәаладыршәарц азы анышә дахьамадоу лқыҭа Лыхны иаҭааз. Дара ирҳәон аԥсуа жәлар ахақәиҭра роурц азы лара ллагала шырацәаз атәы. Аԥсуа бызшәа аҿиареи аизҳазыхьареи рзы Шьаҟрылаа рҭаацәа рлагала маҷым ҳәа азгәеиҭеит аҵарауаҩ Боча Аџьынџьал. Аԥааимбарцәа реиԥш Аԥсны, Аԥсны аразҟи, аԥсуа бызшәеи иахылаԥшуаз ракәын. Џьанаҭ гыларҭас Анцәа ириҭаат, урҭ ҿырԥшыгоуп. Убырҭ ирҿыԥшны, убырҭ ҳарҿыԥшны ҳаргьы ԥхьаҟа ҳаԥсуа бызшәеи ҳаԥсуа дгьыли ҳахьчо. Ауаҩра злаз, аламыс змаз, апату змаз, Аԥсны иҵабыргыҵәҟьаны бзиа избоз, ус баша ажәаҟны акәымкәа, ус дыҟан. Аҵарауаҩ Ҭали Џьапуаԥҳа илгәалалыршәоит, журналист иаҳасаб ала Ҭамара Платон-иԥҳа аинтервиу анлымылхуаз лхымҩаԥгашьа атәы. Ҭамара Платон-иԥҳа аҿар еснагь амҩа рылҭон, ацхыраара ахьырҭахыз дыцхырааҩын, лажәа ҟәышқәа имҩақәнаҵоз рацәаҩын, лҳәоит Ҭали Џьапуаԥҳа. Абыржәы лара илымаҳхыз аинтервиуқәа амонтаж ҟаҳҵоит, адырраҭарақәа рылаҳхуеит. Даҽазныкгьы, лара лҭахара ашьҭахь абас акыраамҭа анцахьоу аамҭа азыҳәан даҽазныкгьы лхәыцшьа, лцәажәашьа, лхымҩаԥгашьа ҳанахәаԥшуа, оумашәа уаҩы имбарц залшаӡом убарҭ зегьы. Лара лдоуҳа амч шаҟа иӷәӷәаз, абри рымҳәои, лыҩаӡара аҟынӡа, аҩаӡара акәымкәа, аҩаԥшра уадаҩуп уахь уанӡа анаԥшра. Абриаҟара аԥсҭазаараҿы илхылгахьаз ауадаҩрақәа, дзынҟьахьаз, дзынԥахьаз ртәы анеиҭалҳәо, ауаа ртәы анеиҭалҳәо дунеихаан, дгәамҵны дара рзын ацәгьа лҳәаӡомызт. Ҳара иахьа иахәаԥшуа иџьаҳшьоит зегьы излараналыжьуаз, излалылшоз ҳәа. Аха ҽа ганкахьала усҟан Ҭамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл лакәхаӡомызт, ус дыҟамызҭгьы. Убыс дахьыҟаз ауп абри лыԥсҭазаара зегьы иагәылган иаалгаз лыуаҩра, лиашара, лара дзықәныҟәоз апринципқәа дрыцәхьамҵкәа, лыԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амш аҟынӡа убри зегьы зымҩаԥылгаз. Ҭамара Платон-иԥҳа дыргәаладыршәарц азы арахь иааиз ашкол хәыҷқәа ирыԥхьеит ажәеинраалақәа. Фатима Гергеԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Акультура агәыҳалалратә фонд «Ашанеи» Аԥсуа телехәаԥшреи иацырҵоит еицырзеиԥшу акциа, ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа рҭоурыхқәа шәзеиҭаҳәара. Аслан Аџьынџьал, зыбаҩқәа лассы-лассы иԥҵәо ахәҷы, лчымазара атәы акырынтә ҳазааҭгылахьеит. Лара еиҭах илҭахуп ацхыраара. Хорватиа иҟоу ахәышәтәырҭаҿы ирылшоит ахәыҷы лыбаҩқәа ԥымҵәо аҟаҵара, аха уи азы иаҭахуп 2 миллионки бжаки аԥара. Абжьааԥны ацәажәара бзиа избо Аслана акыраамҭа ҳлыҳәон ажәақәак ҳалҳәарц, иага ҳургьы лыбжьы ҳмаҳаит, аха ҳаиқәшәара акыраамҭа лҽазыҟалҵон. Аслана илхыҵуеит 6 шықәса, лара ибзианы еилылкаауеит егьырҭ ахәыҷқәа дышреиԥшым. Шықәсыки аамзеи анылхыҵуаз инаркны ишьақәыргылан Аслана илыхьуаз ачымазара. Несовершенный остеогенез ахьӡуп. Ҽакала иааркьаҿны иуҳәозар, абаҩԥҵәа, лыбаҩқәа ԥыҵәҵәоуп. Ҳәарада, аԥхьа ианаҳзымдыруаз, ҩынтә-хынтә еиҳангьы иԥҵәахьан лыбаҩқәа. Нас аҳақьымцәа ианҳарҳәа, ииашан дышктәыз, дшышьтәу, ари дхәыҷуп, нас ҳәарада, ахәмарра лҭахуп, аныҟәара лҭахуп. Нас аҳақьымцәа исзеиҭарҳәеит дшыктәу, ииашаны, еиҭах абаҩԥҵәа лмоурц азыҳәан. Нас ҳаргьы иаҳа хәыҷык знеишьак аҭан, ус, ҳәарада, еиҭахгьы абаҩԥҵәа лмоурц азыҳәан иаҳа ҳхы ҳахьчон. Аслана ахәыҷқәа зегьы ишырҟазшьоу еиԥш, аҩра аԥара азин лымам. Дахьцалакгьы лан дылхылаԥшуеит, аиҳарак иуашәшәыроу лшьапқәа роуп, лҳәоит Фатима. Ус ишыҟазаалакгьы, ахәыҷы лчымазара лҽанралан, ԥынгылак лныруа дыҟам. Лан лгәы анкаҳауа аамҭазгьы, ишьҭызхуа лакәны дыҟоуп. Ҳәарада, уи даараӡа уҩыза азҵаарақәа анылҭиуа, лара лхала лгәы анурҳәо, маҷк угәы унархьуеит, аха ишԥаҟаҳҵари, ҳгәыӷуеит, бзиахап ҳәа. 4 шықәса ҵуеит агәыҳалалратә фонд «Ашана» Аслана ахылаԥшра лырҭоижьҭеи. Акырынтә ахәыҷы лзы аԥара еизыжәгахьеит шәара, ателехәаԥшцәа. Уи ацхыраара Аслана илнаҭоит алшара Москва аҽыхәтәра ахысра, лыбаҩқәа арӷәӷәара. Аха ахәыҷы дахьеизҳауа аҟынтә лцәеижь иаларгылатәуп аштифтқәа, илыцеизҳауа лыбаҩқәа ԥымҵәаларцаз. Ус еиԥш аҽыхәтәра мҩаԥгатәуп Хорватиа, уаҟа Аслана илзыԥшуп аҳақьымцәа. Аха иҟоуп ԥынгылак, аоперациа 2 миллионки 500 000 мааҭи иаԥсоуп. Аоперациа лара даараӡа дазыԥшуп. Шәааигәа анҵамҭа ҟарҵеит, аԥсуа телехәаԥшрала ҳанахәаԥшуаз, ус лҳәоит, сара, лҳәеит, сзын аԥара еизыргоит, лҳәеит, сшьапқәа бзиахоит, нас егьырҭ ахәыҷқәа реиԥш сыҩуа-сыфо сҟалоит, лҳәеит. Фатима иҭабуп ҳәа ралҳәоит зегьы. Иахьа уажәраанӡа Аслана лшьапы дықәгыларц азы ацхыраара ҟазҵаз, илымоу ауадаҩра лыцеиҩызшо. Аслана Џьынџьал еиҭа илҭахуп ацхыраара, шәара шәыцхыраара. Альбина Жьыԥҳа, Ҭемур Гәылухиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аслана ацхыраара лызҭар зҭаху зегьы ирылшоит SMS абри аномер 4040 ахь ашьҭра. SMS иаԥсоуп 20 мааҭ. Аҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит. Уахынлеи ашьыжьи аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд-нацәа ҟалар алшоит, уахынла 20-22, ҽынла 27-29 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.